Oro tini phaimani khe hai miya chini Padmanagor Gopalpara o kaisa accident ba bwrwi khoroksa no bazar ni phirokmani bono Max gari thutai kalang thangkha. Bo onek serious tabuk GB o borti. Aboni bagwi chwng tini oro thana o FIR khainani phailaio. FIR khaimani ko nara nara kha bro? Nara. Tamo rok sa? Tamo sa bolte borok tabuk je malik bai malainai salainai. Aboni pore borok bumtwi thanglainai, abo bong chwngno haino information rwphinai thana song. Hwnkhe tabuk je phernai malik abo oro romjakha, gari chaloknai malik. Romjakya kho, bo thana song sao bo bai contact khlaikha, bo je malik Kolkata pho, o kok sao bo tini phainai, phainai malai phainai, aboni pore thana song chwngno phone khainai mo hai sakha. Mo hai hinwi sao na? Nini mung khe? Deb Kumar Debbarma.